Rojavayê Qamişlo Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya semînareke rêxistinî siyasî birêkxistin kir. Roja înê rêxistina Rojavayê Qamişlo ya PDKSê semînareke rêxistinî siyasî li baregeha xwe ya Rojavayê Qamişlo birêkxistin kir. Rewşa siyasî li tevaya Sûriyê û dawîn pêşhateyên siyasî Rojavayê Kurdistanê gengeşe kir. Semînar Calî Mihemed İsmaîl berpirsê birêvebir yê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û endamê desteya serokatiya Enekesê ve hata pêşkêşkirin. Di semînarê de İsmaîl behsa dawîn pêşhateyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê û rêgiriyên li pêş destpêkirina danûstandinên Kurdî û sponsoriya Amerîkî ji danûstandinan re kir. توجهها وكو حزب وكو بارتي ديمقراطي كردستان ام بنرن جهه ملكيه ذي هلومات جابوا سوريا لتشيوي ام تشد خوازن ام سوريا بيشروش شواد بينا او حزبك تاني او انسانك تاني ورايا قتيدة مستقل جيني